cepet adem ya. Ini asin juga. Hari ini kita kerjaannya makan. Waktunya habis untuk makan. Nggak ada? Ya boleh boleh. Ini kan bisa ambil deh. Sambil kalau tengah tumpul.
Asin na ba? Iya. Alhamdulillah sudah selesai makan. Terima kasih buat teman-teman yang sudah ngikutin Bunda yang makan di restoran Taiwan hari ini, makan mie. Terima kasih yang sudah ngikutin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye.